күнүнэн күндү көрөөччүлэр! Бүгүн биһиги биэриибитин Роман Васильевич Ланкунов аатынан тохсус нүөмэрдээх орто оскуола иһинэн оҕо искусствотын оскуолатын уруһуй учууталыгар Екатерина Январьевна Петроваҕа кэлэн ыалдьыттыы олоробут. Катя, дорообо. Дорооболорун. Билигин буоллаҕына эн оттон бу искусство оскуолата учуутала буоларын быһыытынан биһиэхэ тугу эрэ көрдөрөөрү, оҥоттороору бу үчүгэй баҕайы бэйэн талааҥҥын көрдөрөөрү гынаҕын диэн ол баһаалыста маннык сэһэргэһэ сэһэргэһэбит, кэпсэтэ кэпсэтэбит маннык тугу оҥоробутуй? Күндү көрөөччүлэр, биһиги бүгүн эһиинньигитигэр бу кэлэн иһэр Саҥа дьылбытын көрсө харыйа оонньуурун эһиэхэ оҥорон көрдөрүөхпүт. Бу маннык үчүгэй баҕайы аха Дед Мороз харыйа оонньуура киэргэлэ буолар. Маннык. Саҕалыаххайын дии. Катя эн бэйэм буоллаҕына мин маннык ыллым да, бу төгүрүк ыллым да. Катя бэйэм буллаҕына тугу хайаабытын дии, Намнааҕы педучилищены бүтэрбитин дии, онно үөрэммитин, уонна уруһуй отделениета диэн да диэн буолар да. Оттон Намнааҕы педколледжы бүтэрбитим, онно манна тохсус нүөмэрдээх Лоҥкунов аатынан школаҕа учууталынан ананан кэлбитим. Айа сразу хайаабытын да? Кэлэммин сразу 2003 сылга үөрэхпин бүтэрээт даҕаны, онно кэлэммин Шталлыы сылдьабын күн бүгүҥҥэ диэри. Ээ, оччо наар биир сиргэ Аһаа, үөрэхпин бүтэриэхпиттэн аһаа биир сиргэ үлэлии сылдьабын. Онтон бэйэн буоллаҕына эмиэ ити Намтан төрүттээх кыыс буоллаҕын дии, дьиэ кэргэттэр кэргэҥҥэр холобура элбэ бииргэ төрөөбүттэргит элбэх баайылар диэ дии. Аһаа, онно баһаалыста дьиэ кэргэнин туһунан Холобура бииргэ төрөөбүттэрин туһунан Мин бэйэм буоллаҕына Нам улууһун Үөдэй дэриэбинэтигэр төрөөбүтүм. Элбэх оҕолоох ыал дьиэ кэргэҥҥэ төрөөтөҕүм дии. Аха, биһи бииргэ төрөөбүт сэттиэбит, биэс убайдаахпын, биир эдьиийдээхпин. Бэйэм ото ыал хаамай кыра оҕото буолабын. Дьиэ кэргэҥҥит улахан баҕайы бу аны бэйэҕит эмиэ сүөһүлээххит, астааххыт этэ дии. Ону хайдах эһиги дьүөрэлэ ийэҕит итини барытын дьүөрэлээн, эһигини көрөн, иһи оскуолаҕа да бараргытын, дьэ сорохторгут дьыссаакка да баралларын, итини хайдах барытын дьүөрэлиирэ буолуой да, дьиэҕэ даҕаны ас астаан игин дии, ардыгар киһи олохтубут успейдаабыт курдук буолааччыбыт да. Элбэх оҕолоох атын дьиэ кэргэн ыал ийэтэ вообще бу кэмҥэ наһаа аҕыйахтыбыт да дии биһи кэммитигэр урукку ийэлэр оттон уонтан таххалыы оҕолоохтор оттон мин ийэм наһаа уон һэттэбит буоллаҕа дии кини даҕаны онтон олох били пенсияҕа Билиҥҥи кэмҥэ холобура дии саамай элбэх били герой ийэлэргэ тэҥнээх курдук элбэх оҕолоох ыал оттон бэйэ-бэйэлэрин көрсөллөр буоллаҕа дии ийэм оттон саамай кыра оҕотун миигин убайдарым эдьиийдэрим эдьиийим көрөн харайан улаатыннахтара дии Сарсыарда аһылыгын астаан барар, күнүс бэйэбит аһыыбыт, хааламмыт, холор маамам ийэбит ийэм ийэм буоллаҕа дии кэлэн киэһэ дьиэтигэр кэлэн оҕолорун көрөр эрэ уже бары утуйа сытар эрэ буоллаҕа дии. Холобура Ийэм үлэлии ийэм бэйэтэ ветеринар, ол иһин сарсыарда барар, сайынын холобура үлэтэ элбэх буолан сайылыктарынан сатыы сылдьар. Хас да көстөөх эргэ сарсыарда барар, онно киэһэ олох утуйарыгар биирдэ кэлэр. Миигин эдьиийим был хайыыр буоллаа дии. Күнүс утутар, уонна бэйэтэ уон саастаах оҕо буоллаҕа дии. Билиҥҥи уон саастаах оҕолорун онто киһи күнү уһукту көрбөккүн буола оҕону. Көрдөрө хаалларбаккын ба дии. Онно холобура урут урут урукку кэм диэтэххинэ ынырта хааллараллар эбит. Утутан баран хөтүөлүү баран хаалар. Онтон дьэ өйдөнөн кэлэн, ээ оҕолоох, ээ балтылаах атым дуу диэн дьиэтигэр сүүрэн кэлэр үһү. Оччоҕуна биирдэ уһуктар үһүбүт. Оннук улааттаҕым дии. Таҥара илиитигэр улааппыт оҕото буоллаҕым диэбит да. Оннуттан убайдарын игин даҕаны көрсөллөр буоллаҕа диэбит да. Эн үрдүгүнэн убайдар эмиэ. Онно эдьиийин этэн кэбиһэрэ буолуо олох балтыгытын көрөөрүн диэн дии. Мээнэ кыра оҕону эмиэ иһин биэт оннук хаалларбата буолуо эрээри, кини хаамай били эппиэтинэстээх киһинэн, улахан киһинэн хаалар буоллаа дии. Онтон бэйэҥ дьиэ кэргэнин туһунан кэпсии түһүөн да Катя холобура бэйэҥ манна кэлэн бараҥҥын дии, бу таас үрэх бөһүөлэгэр кэлэн баран ити учууталынан үлэҕин саҕалаатын. Онтон дьэ ыал буоллум да, алаһа дьиэтэринэн ыал буолан Мин бэйэм аһаа 2003 сыллаахха манна кэлбитим үлэлии, онно кэлэн бараммын онтон аа сүрэҕим аҥарын отто көрсөммүн, ото ол Иол Жыһыл свадьбалаабыппыт. Аа Онно икки оҕолоохпут, кыыстаах уол оҕолоохпут. Оҕолорбут улахаттар, отто кыыспыт студенныы сылдьар билигин медколледжка үөрэнэр. Кырабыт оттон бу быйыл оскуола выпускнига. Быйыл оскуоланы бүтэрэр. Бүтэрээри сылдьар дии. Катя, онтон бу кэнниттэн тугу оҥоробутуй? Билигин ата Дед Морозпут маннытын оҥорох. Сэ, манна гынабыт да. Баайык кэбиһэҕит. Сөп. Мин учууталым бүгүн Екатерина Январевна, дьэ үчүгэй баайы биэскэ хайаан да оҥоруохтаахпын бу оҥоһуктарбын. Онтон хас биирдии киһиэхэ кырдьык хоббилаах диэн батта дии. Оттон мин хоббим атын, бу маннык били тарбахха талаан иһин аҕыйах оҕус, токоттон хас биирдии дьиэ кэргэн хаһаайката уонна чүөчэ ийэ буоларын быһыытынан эмиэ оҥоро сатыыбын. Онтон эн бэйэн хаамый таптыыр маннык хоббин этин бэйэҕэр хаамый чуостахайыы тугуйа? Онтон хас биирдии кэрэ аҥар бэйэтэ туспа хоббилардаах, ким эрэ иистэнэр, ким эрэ иистэнэр диэххэ да, ким эрэ айылҕаҕа талаһар, бары араас-араас Киһи барыта арааһынай дьарыктаах буолар дии. Биһи бэйэбит оттон мин бэйэм диэн да уруһуй учуутала быһыытынан иистэнэбин, уруһуйдуубун. Дьэ уонна оттон киһи бары оҥорор бу оҥоһуктарын макрамелыыбын даҕаны дьэ барытын бара сатыыбын һэ саамай оттон олох били баҕаран туран үлэлиир хоббим диэн оттон улахан уох барытыгар Барытыгар биир барытыгар сылдьабын ойуур диэтэххэ ойуур айылҕа диэтэххэ айылҕа дьиэ кэргэммитинэн айылҕаҕа сынньанарбытын сөбүлүүбүт бииргэ хирастыыбыт сынньанабыт Балыктыыбыт. Оҕолорбутун эбэһээт илдьэ сылдьабыт. Айылҕа манна таас үрэххэ айылҕа наһаа үчүгэй дии. Киһи эрэ айылҕата наһаа Хоту уопсайынан ханнык даҕаны дойдуга дии биһи даҕаны холобура төрөөбүт дойдуларбыт эмиэ наһаа үчүгэй айылҕалаахтар, сирдээхтэр дойдулаахтар буоллаа дии. Онно эмиэ били сылдьарга наһаа Сирин аһа, булда да киһи олох хайа да диэки бар барыта кэрэ көстүүлээх айылҕа. Киһи наһаа сынньанар. Ону иһи дьиэ кэргэнинэн ордук сылдьарбыт буолуо дии. Бу маннык буолан таҕыста дии. Буоллун да? Буоллун. Сөп. Ону маны өссө кистээн баайарым буолуо дии. Маннык. Игиннэрин дии. Сөп. Онтон буллаҕына, Катя, ийэ дьоло диэн эн хайдах өйдүүгүнүй? Мин саныахпар ийэ дьоло диэн оттон Били кэрэ аҥар орто дойдуга кэлэн төрөөн, оҕолонон, кэргэн тахсан, оттон ол буоллаҕа дии дьоло дии. Дьэ, холобура Тем более кыыстаах уол оҕолонон. Наһаа чэйдиэн талбытынан диэбит буолбут. Дьол диэн ол буоллаҕа дии. Ийэ киһиэхэ онтон ордук. Онтон ордук туох баар буолуоҕай дии. Манан быһабын буолуо да. Быспаккын. Ыйыр Ээ, эти быабыт буолар да. Ааха. Сөп оччоҕуна мин билигин манна маны кыбытан кэбиһэбин да. Пока тыыппаккыт. Маны уурун. Маны билин маны эрийэхпит. Биир бардын. Сөп аха. Үчүгэй үөрэнээччи буолабын бүгүн. Олох. Эми эми техниканан эми маннык кэтэрдэ кини кэтэрдэ кэтэрдэ баран иһэбин да. Уопсайа ча 35 маннык сап баар буолуохтаах. Сантиметрын көрөөччүлэрбитин быһаарыаххайын. Бэргэһэтигэр где-то ча 35 ин сантиметр уһуннаах маннык быалары бэлэмниибит. Онтон бытыгар буоллаҕына эмиэ 35 курдук сантиметр, 30 сантиметр 10 штука макраме сабын. Бу хыбы шпагат сап диэн ааттанар. Сөп, онтон бу баайыы сап. Бу улахан простой баайыы сап. Баайыы сабы ыламмыт бии манна тутан Хайдах баҕары дьүһүннээх буолуон сөп. Это Дед Морозпут бэргэһэтэ кыһыл буоллаҕа дии. Биһиги араас бэргэһэлээммит оттон бу бордовой онно Наһаа Катя бу эрдэттэн Саҥа дьылга бэлэмнэнэҕин, Били хас биирдии хаһаайкаттан уже бэлэмнэнэ сылдьар буолуохтаах. Син биирдии. Сэтинньи ый буолла даҕаны уже Саҥа дьыл. Уже күннэрин харыйаларын туруораалар уже күннэрин дьылларын аны сылдьар буолуохтаахтар. Сорохтор ким эрэ харыйаларын уларыталлара буолуо дии, ким эрэ. Көрөөччүлэрбитигэр маннык көрдөрдөхпүтүнэ, оттон эмиэ бэйэлэригэр харыйа оонньуур оҥостуохтара буоллаҕа дии. Оннук эди. Онтон буоллаҕына, Катя, ийэ суолтата диэн дии, бу холобура дии, бу кэпсэтэ олордо. Ийэ суолтата диэнэ хайдах өйдүүгүнүй дьиэ, дьиэ кэргэҥҥэ? Онтон ийэ хас биирдии дьиэ кэргэҥҥэ ийэ баар буоллаҕа дии. Ийэ оруола Ийэ баар буолан дьиэ мэлдьитин сылаас, итии астаах да буолар дии. Уонна оттон кырдьык даҕаны оннук да буолар буоллаҕа дии. Ама хайаан ийэ дьиэҕэ суох буоллаҕына Оннук ийэ тулаайах дьиэ тулаайахсыйар хаалар курдук оҕолор ийэлэрин күүтэллэр дьиэҕэ кэргэн эмиэ ааннарын аһан киирдилэр даҕаны Мама диэн ыйыталлара буолуо дии. Хас биирдии холобура ыалга оннук буолуо дии саныыбын. Мин оҕолорум эмиэ мин билим бэйэм даҕаны маамалаах буоллаҕым дии. Ийэлээх, аҕалаах буоламмын. Дойдубар киирдим даҕаны хараазы, дьиэбэр киирдим даҕаны ийэбин хараазы көрдүүбүн. Мама дии түһэрим буолуо дии. Билин Наһаа үчүгэй дии. Сылга хаста даҕаны барабыт, эмиэ ийэбин баран көрсөбүн. Ийэ киһи холобура чэ бу уһун күнү быһа учуутал киһи буоллаҕын диэбит да наар холобура дьиэҕэр олох кыратык көстөр киһигин, күндү киһигин дии. Учуутал киһи диэн ийэ холобура мин санаахпар билиҥҥи үйэҕэ олох хаамай геройдар буолуо дии саныыбын да. Учуутал ийэлэри мин улахан геройдар буолар. Холобура, хассар да кинилэр ким хайа иннинэ үлэлэригэр бараллар, киэһэ хойукка дылы сылдьаллар да оскуолаҕа. Холобура, чэ эбиэт кэннэ дылы дии, иккигэ икки аҥаарга дылы оҕолор уруоктара бүтэр. Эн эмиэ уруоктаах буллаххына уруһуй уруога иһин хаамый бүтэһик иһин турар буолара буолуобут да. Онтон буоллаҕына аны кыратык сынньана түһэн диэбиккэ да билэмнэнэҕин, оттон тугун кэлэр иккис үлэн билиэти холобура кылаас таһынан үлэлээр игин буолааччылар дьэ онно холобура эмиэ иһин биир айуу киһи наһаа учуутал диэн онтон аһаа аса утуйан тураҥҥын оттон дьиэҕин хомуйаххын аһылыккын да бэлэмнээн баран түүнүккүн сыттылаа дии үлэҕэ. Үлэҕэ бараҕын, хороххо полой да. Киэһээҥҥэ лүргүччү сылдьаҕын, үксүгэр онно сылдьабыт бары учууталлар. Учуутал оҕолор оттон самостоятельно дьахаттар. Аха бэйэ бэйэлэрэ оттон дьиэлэри кэлэннэр аһыыллар. Онно киэһэ биирдэ көрсөбүт буоллаҕа дии. Киэһэ бары бииргэ көрсөммүт дьэ. Күннээҕи түбүккүтүн, үлэҕит туох эрэ ситиһиилэргитин, да, оҕолоргут ситиһиилэрин дьэ онно олорон кэпсэтэ Онно олорон кэпсэтэ сатыыбыт. Дьэ Онно эрэ көрсөбүт буоллаҕа дии. Оттон ийэ быһыытынан оҕолоргун төһө элбэхтик кэпсэтэҕиний да кырдьык ити ити темаҕа эмиэ били наһаа туох ыйытааччылар дии вопрос холобура учуутал игин буоларын быһыытынан итиннэ хайдах холобура тоттугун ийэ оҕолорго Ата ийэ киһи диэн оҕолорбор учуутал буоламмын ата биир киэһэ аайы көрсөбүт диэтим дии олорон эрэ мин кэпсэтэбит хайдах күммүт ааспытын, туох наадатын, тугу сыгыныахтаахпытын да. Онтон темабыт биһиэнэ оҕобун кытта оскуола бүтэрэн экзамен эрэ буоллаҕа дии. Күн уһукту. Билигин билигин хаамый олох туох да актуальный вопрос игин. Бэйэм классный руководительбин он бирис класстарга ол иһин олох үрэҕим барыта олох оҕолорбор ыалдьар буоллаҕа дии. Ой, өссө класс класстаах эбиккин да? Класстаах. Быйыл буолла да быйыл бүтэрэбин бүтэрэллэр буолла оҕолорум выпускниктар. Аһаа. Ой, ити наһаа кырдьык ыарахан буолуо дии. Өссө выпускник класстардаах да буоллаххына отой Да иһин биир долгуйаҕын. Ийэ да киһитин долгуйаҕын, учуутал да киһитинэн быһыытынан. Аха, учуутал да быһыытынан. Икки төгүл. Хайаан даҕан оннук эдиэ оҕолорун аны билиэн тохсус класстарыгар бүтэрбиттэрэ о огияларын хайдар туттараллар диирим буола онтон билигин аны кэлэн ой эгиэлэрин диэн тэҥҥэ үөрсэҕин балаадьа оҕолорун кытта ой наһаа оҕолорбор ситиһиини эрэ баҕарыам этэ элбэхтик дьарыктаннаннар диэммин оттон Уонна сөбүлүүр идэлэрин талан да, үчүгэйдик үөрэххэ киирэллэрэ буоллар. Ой, наһаа үчүгэй буолуохтара этэ дии. Аны күһүн бары студент буолан кэлэннэр да, Екатерина Январьевналарын олох тула сүүрэн, наһаа үчүгэй үөрдүөхтэрэ хан этэ дии. Учуталга онтон ордук кырдьык үөрүү уонна дьол суоҕа дии. Оҕон оттон дьиэҕэ кэллэххинэ эн төрөппүт оҕон төрөппүт дьонун дьиэ кэргэнин ситиһиилэринэн үлэҕэ бардахха эн ити Кылааһынньыктаах кылаас оҕолордоох буоллаххына, олорун ситиһиитинэн дии үөрэҕин көтөҕүн. Оннуттан күннээҕи түбүккүнэн диэби курдук. Үчүгэйи диэн оттон манна таас үрэххэ барыта туохчи, благоустройка даҕаны баар, условия барыта баар дии, үчүгэйи диэн. Сып-сылаас дии, сып-сылаас үлэлиир сир дии, быраас сып-сып, наһаа үчүгэй. Онтон ордук кырдьык үлэлиир киһиэхэ уонна туох уонна условия надо было дии. Бастаан киһи условиялаах буолан баран дьэ олох үлэҕин ньиргиччи хайыыгын буоллаа дии. Маннык барытын олох хайаан иһэбит да маннык. Уонна тэһэ кытаанах иҥин буоларый? Миэнэ бу сымнаҕас буолла быала. Буоллун да? Бу биһиги туалетный бумага ис кумааҕытын бырахпакка эрэ бу тутталар обут. Хас биирдии хаһаайка маннык аһаа эмиэ туһаҕа таһааран сөп. Итинник эбитти. Тиэ маннык бу тарбахтан эрэ маала быгар гына кырыйабыт. Мартыкайбыт буоллаҕына бу эргэ карниз түкүнүктэрэ дииллэр. Барытын туһаҕа таһааран иһэбит да. Ээ, сөп дии. Оттон бу карниз туа любой буолуон син буолла дии. Оччомуна улахан баай кружочктара үксэ стандарт буолааччы. Пластиковай. Ото били бара барыта атыланар буоллаҕа дии. Мас мастар бар буолааччылар. Аны бу бэйэтэ даҕаны уже маска майгынныыр. Ото улаханнык көстүбэт бу бэргэһэ иһигэр киирэр буолан пластиковай да бассар. Аха. Дии. Оннук буолуоҕа. Түргэн баҕайытык туттаҕын дии, Катя, оттон буоллаҕына мин буоллаҕына итини баайы хатыы олоробун, отой түргэн баҕайытык оҥоро хатыыбын даҕаны бу чэ кыаллар ини күн аайы оҥорор тугу эрэ гынар оттон илиибит уже үөрэннэҕэ дии да намитай буоллаҕа дии Уопсайа 2 3 сылтан үлэлээммин хас сылтан үлэлээтим 19 сыл Уопсайа 19 да. 19 сыл курдук Ушул мааҕаштым барта. Ону таһынан өссө туох дьэ били эһигини үөрэтэр кэммэрдии урук учууталлыыр таан школаҕа сылдьан эмиэ ол хаҥана эмиэ кыыһым били кыра баҕайы этэ дии хоҕотохтуу эмиэ дьиэтигэр хайыы хааллара хаалларабын диэ арааһынай эгэлгэ тэрээһин боҕо ыытан уу дьэ Катя үҥкүүлээн даҕаны боҕо буолар этибит дии олох ынах кэлбиккэ дии ой хас биирдии тэрээһин барыта концертаа конкурска бэлэмнэнэ бэлэмнэнэ ой наһаа үчүгэй буолар этэ Ой, эбэһээтинэ эбиэттэн киэһэ түөрт чаастан үҥкүү игин диэбит курдук эбии занятие кэнниттэн биир үҥкүүлүүрүн, уруһуйдуурун, ыллыырын, сөбүлүүр үлээн син биир оннун ааһаллар, оҕо барыта үксэ оннун ааһар. Уонна били мэниктии сирдэн иҥин туохтуур курдуктар дии. Хаһан даҕаны муна напряженно били холобура бу хайаан да маны туохтуохтааххын иҥин диэн буолбаппатта дии. Холобура оҕо мэниктии сылдьан онно Били били туохха сылдьааччы технология били туохха уһуйааннарга сылдьан бараҥҥа өссө кэлээччи деген диэн үҥкүүлүү онно. Просто барытыгар ола успейда. Аха. Бу бэркээтин бүтэрдим ми? Э, аха, мен буоллаҕына. Уонна өссө туохтан кэпсии. Олор бу маннык төһө элбэх маннык оҥоһуктары иҥин оҥороҕунуй? Холобура? Оттон наһаа да элбэх буолбатар. Наада буоллаҕына оҥоробут. Наада буоллаҕына оҥоробут буоллаҕына. Хаҥа дьылларга ыла дьиэҕин наһаа үчүгэй маннык киэргэтэрин буолла да? Оттон наһаа да Таһын били хайыгын да? Киэргэтэбит. Оттон мен биэрдии. Тугун оҥоробут буолаа дии. Ой, Катя, өссө буллаҕына биир хаамай тугум диэн манна те үти үлэлии илдьэҕит дии холобура үлэҕит таһынан оскуолаҕа арааһынай тэрээһин бөҕө буолар диэ. Дьэ ити тэрээһиннэр киэргэллэрэ барыта били оформлениета диэххэ дии оформлениета барыта олох эн илиигинэн диэбиккэ дылы барар буолуо буолар буоллаҕа дуу или итиннэ эһиги хайдах арахсан хайыгыный бастаан ити оформлениетын оҥорорго тугу хайыгыный былаан эҥин Бастаан оҥороҕун оттон эскиз буоллаҕа дии бастатан туран биһи тучубай коллективпытыгар бэйэбит группалаахпыт оформительскай группа диэн киһи бэйэтэ соҕотох ылла даҕаны барытын айбат хас да буоламмыт группанан биир группалаахпыт буоллаҕа дии олорон эрэ эмит сүбэлэһэбит бары өттүттэн ким туох идеялааҕын үллэстэбит уруһуйдуубут онтукайбытын эбэһээт согласуйдатабыт онтон дьэ уже туох материал тиийбэтинэн уже атыылаһан билин материал наата наһаа ыарахан дии ол иһин үксүн барытын бэйэбит онтон-мантан били туттуллубат быраҕаллар һээкэйдэринэн оҥораатыыбыт Иһин онтон чө баатык туохтар оформлениебыт хатанан чааҥҥа олорпут бырааһынньыктарбыт чө баатык этэҥҥэ Тэрээһиннэр ити холобура киэргэтиилэрэ, оформлениелара онтон наһаа тутулуктаах буолар дии. Холобура ити оформлениеттан диэммин хайыыбын сиэ. Ааха. Уонна оттон ити холобура оформление оҥорорбута ити барыта хаалбы хаалар ити быраҕыллар иһин маллартан туттуллубат маллартан оҥороҕуттаа ити барытын. Онтон Аха, онтон ити холобура наһаа барыта буолбатах. Аха. Ону холобура ити Ах, холобура, ити материал диэ, ыһыаналаах баай материал иһин буолар дьэ холобура. Инньэ холобура үбүн, харчытын Оттон иһин биир биир ону көмөлөөх буоллаа диэ толкуйдуур буоллаҕа оскуолаттан. дии бастаан. Аа. Тугунан оҥоруохпутун сөбүй, түргэнник да баар материаллартан толкуйдуубут, олорон эрэммит бары идеялыыбыт, онтон бэйэтэ тахсан кэлэрэ. Чөбаатык. Ким эрэ тугу эрэ эбэн биэрэр, ким эрэ тугу эрэ эбэн биэрэр. Олорон Үчүгэй диэки группаннан бары биир группа буолан холобура дии. Эти хаамай үчүгэй туох эти буолар дии. Эдэр учуталлар кэлэллэр, кинилэртэн эмиэ сүбэ ылабыт. Кинилэр да билиҥҥи эдэр учуталлар идеялара элбэх буоллаҕа дии батта. Ким ким эбит туох эрэ үчүгэй идеялаах буолар. Интернети иһин туһаннаргыт буолуо да? Барытын ыламмыт Билигин инто интернекка дии туох барыта бар дии туох киһи олох били просто наһаа үчүгэй бириэмэгин диигин урут буоллаҕына били сурунаалларынан кинигэннэн биһи хаҕына били хайыыр этибит онтон билигин интернет диэн таах ааһан иһэн барытын проспектын дэппиттэн иһэрдии курдук Наһаа үчүгэй интернет үйэтигэр оттон киһи олорбот буоллаҕа барытын булаҕын Мин элбэх баҕайы хаптанным быһылаах бу көрөрүн Катя маннык да тиийбэтэ да сабын Ох тиийэр бу өссө баар өссө оҥоробун да бүттэрэҕин барытын полностью бүрүйэҕин бэркиһэтит Ээ барытын бүрүйэбин да Онтон ити кырдьык, оо дьэ, мин ону наар хайыыбын ээ. Оскуолаҕа наһаа үчүгэй мероприятие буолар диэн буолла даҕаны, мин олох оскуолаҕа үөрэ-үөрэ таххарбын сөбүлүүбүн сиэп. Уонна ол аан бастааҥҥынан ааны астым даҕаны били оформлениетын олох көрөн киирэн барабын. Толкуйдаахтар холобура дии, вопростой эрээри күчүөйдик олох кырыһыгай киһи хараҕа бараҕаллар. Оҕолор тустарыгар Оо хараҕын үөрдэр дии. Оо хараҕын үөрдэр буоллаа ити барыта. Наһаа үчүгэй дии. Отой. Үчүгэйдик отой барытын оҥороҕут. Эчи талааннаах да кыргыттар бары бииртэн биир дии. Ангелина Ивановналаах игин олох сүрдээх идейнэй буолла. Алена Николаевна. Оксана Геннадьевна, Дьабарылла. Эдэр учууталлар группабыт эркиллэр аһатыыбыт. Онон бырааһынньыктарга үксүн комиссияларынан арахсабыт. Уларыйа сылдьабыт онно. Киирэллэр былаан дии. Ити туохха да холобура бу бырааһынньыгы кимнээҕэр комиссиялар онтон оформлениетын кинилэр эмиэ туттуллар да көмөлөһөллөр да. Аны мантан маннык иин тугура оҥордохпуна иин ыныртык үөрэбинэ да. Киһи били хайдаары баҕаран туохта интириэһиргээн оҥорор буллаа дьэ маннык ди. Ас астыыр иин буоллахпына эмиэ хайынын холобура выпуска бириэмээтигэр эмиэ бахылларбын иин кытта маннык бары хайыбыт уонна дьэ били бары киэһэ маннык түмсэн олороммут диэн ким эрэ маннык тугура гынаар ким эрэ Кыттыйбыттаҕым. Чэ маннык буолла. Көстүөх кыттабыл. Иһигэр барда үһүөн кэбистибит дии. Уонна хайдах гынабытый? Билигин буоллаҕына, балыктары бэлэмнээтим дии. Ырааппыт, билигин буоллаҕына бэргэһэтин кэтэрдиэхпит. Онтон бэргэһэтин боппуоччун оҥорбут. Манна кэтэрдэн кэбиһэбин да? Билигин буоллаҕына, аха, ити маҕан уһун быалаахпыт да. Ортотунан ортотунан Ой, иһин нач. Оттон Бу миэнэ тугум кыра буолбут буолаахтан мантыкайым. Онтон миэнэ ол киирэн хаалар курдук дии. Аа, да. Маннык буолла дии. Кухняҕа туох эрэ иһин залда дии, ханна эрэ ыйыахха иһин буоллаа дии, көстөр сиргэ дии. Бу атын ийэлэр эмиэ маннык олороҥҥут, биһи курдук эмиэ маннык билигин иллэҥ бириэмэҕитигэр киэһэ оҕолоргутун кытта холобура саҥа дьылга саҥа дьыл киэһэтигэр бэлэмниэххитин сөп. Биһи буолуох аҕыйах бириэмэҕэ мин Катя тугу бэлэмнээбитин даҕаны билбэт этим. Кэлэммин бу хаҥа дьэ туохтаатаҕым дии. Уонна киһи били кэпсэтэ-кэпсэтэ начаас түргэн баҕайытык бу оҥордубут дии. Уонна хайыыбытый? Бу манна кырыктанан кэбиһиэххэ. Чугаһай буолла. Барычча хоро кэпсэнэн миэнэ тарбара мара. Чугаһай буолла. Манна хоро көттүн маннык быһыахха иһин дии тэҥнээн баран тараатахпытына тахсан кэлэр эбит. Дии. Бу макраме саба үчүгэйэ диэн булбутугар бэйэтэ били маннык тараатаххына чорбай хлопок буолан дэлби тарҕанан хаалар ытыкка ровно бассар. Кини көнө. Все. Күндү көрөөччүлэр, бу маннык оонньуур буолан таҕыста биһиэхэ. Эһиэхэ оттон эмиэ маннык харыйаҕытын кэргэтэргитигэр эмиэ араас оҥоһуктары оҥорун диэн. Сүбэлэхпит этэ. Уонна оттон Катя ийэлэргэ тугу баҕарыан этэй? Баҕаһынаан баһаста. Түмүгэр Күн күбэй ийэлэргэ баҕарыам этэ куруутун үөрэ-көтө сылдьын, таптыыр чугас дьонноргут, оҕолоргут ситиһиилэринэн, үөрүүлэринэн үрдүктэн үөһэ үрдүктэн үрдүк дабайыылары диэххэ да тулалара барыта сырдыы сыдьаайа турдун уонна барыларыгар уонна доруобуйаны баҕарабын буоллаҕа дии. Онуттан Катя мин эмиэ түмүгэр бу биэрим түмүгэр эйиэхэ эмиэ баҕарабын чэгиэн-чэбдик доруобуйаны, куруутун үлэҕэр үрдүк ситиһиилэри, эн үөрэтэр оҕолорун эйиэхэ махталлаах буоллуннар уонна хаһан даҕаны ханна да буоллаллар эйигин эмиэ бу холобура кылаатын оҕолоро да умнубатыннар уонна бу маннык оҕолорго кэрэни тарҕата сылдьааччы учуутал бу оҕолорун ситиһиитинэн урутун үөрэн-көтөн дьиэ кэргэҥҥэр эмиэ ил-эйэ уонна чэгиэн буолууну баҕарабын. Махтал. Бүгүн биһиги ыалдьыттыыбыт Виталина Январьевна Ивановаҕа. Виталина Январьевна дорообо. Дорообо. Бу бүгүн эйиэхэ ыалдьыттыы кэллибит. Үчүгэй бай бу хотоҥҥо сылдьан, үлэлии-хамсыы сылдьар кэмҥэ ийэлэр Күннэрэ буолан, игин үчүгэй баҕайы настроение уонна буола бүгүн биһиги буоттан ийэлэр тустарынан уста сылдьар буоллахпыт дии. Оннуттан холобура бэйэн эмиэ ыал бас-көс ийэтэ буоларын быһыытынан сүүһүгүн аһын скын барытын бэйэм көрөн олорор буоллаҕын дии. Бэйэм. Ааха. Сүрүн күүстэн оттон оҕолорун бааллара үчүгэй баайа этэ дии уолаттарын көмөлөһөллөр ахан этэ дии Сашалаах Сергей. Уонна быйыл оттон от иһин даҕаны суох буолан дии, үнтү айылҕа ардах бөҕө курулатан, дьон оттон ото-маһа эмиэ тиийбэтэ элбэх. Онон оттон оккутун иһин атыылаһаргыт буолуо дии, эбии Ото аһылыгы. быйыл атыыластыбыт илэ эһиил баас атыыласпатын эбит уолаттарым кэллэхтэринэн диэммин уол барын иттиибинэ эһиил кэллэххинэ дьоттон снаряды үһэддибиккэ иккили буллутаахха төҕөрүҥҥүгэ диим буола күлэр. Наһаа үчүгэй дии. Тэкэдиэхтэрэ тэҥҥэ буолан үчүгэй баайытык саныыр буолла. Оннук Тустарга ийэ аҕа хаана иитэн үөрэтэн такайан таһаарбыт туохтарын тоҕо буоллай. Хаамай Уонна оҕо үлэҕэ оҕолоргун оттон үлэҕэ сыстаҕас гына ииттэҕин дии. Саамай главнайа ол буоллаҕа дии. Билигин буоллаҕына ханна да бардахтарына сүөһү ас уонна ыарахан үлэттэн чаҕыйбаттар буоллаҕа дии. Ата папалара тохтуу. Апалары үлэлэтэр окко мин окко такуаппын. Аха. Ээ, инньэ диэ ханыгын диэшэ. Кэпсэтэҕин, таптаталаан да ылаҕын, махсаттар. Манна улахан дигин хаҥаппаппын кинилэргэ. Мантан кыһын тахталыктар Оттон ити сүллэги уулатаргын иэн ханна уулатаҕыный? Ото дьиэ уулатабын, албан уулатар этилэр. Күө баҕайыта. Оны билин. Миэ олбон оҕолон билэр бе. Манна бастаран куттала. Дьэ бу маннык диэн тыа сирин ийэлэрэ, тыа сирин дьахтара. Үлэлээн-хамсаан, тигинэччи, маннык сүүһү ас тутан наһаа бурбааччы маладьыас паайытык олороҕут дии. Маладьыас Виталина Январьевна. Ону таһынан оттон Виталина Январьевна бу дьиэтин иһинэн сүөһүтүн аһын эрэ көрөр үрүнэн муҥурдаммат. Кини биһиэхэ культура киинигэр Батовия долгуннара диэн ансамбл көхтөөх кыттааччыта. Ханнык даҕаны мероприятиеларга кини курутун үлэтин-хамнаһын бүтэрэр, ким хайа иннигэр кэлээччи хаамай көхтөөх активнай киһи буолар. Мэҕэрдэлээбиттэрэ мам күнүнэн это папа күнэ диэн баар эбит папа хааска эҕэрдэлээбит этэ миигин папата Ото мин тоҕо эрдэлээбэтэҕэй диир ба. Ол ону билбэтэ буолуо. Кыра улахан ол баасык киэммит эҕэрдэлэтэлээбит. Мама папа күнүнэн диэбит этэ. Күүсүрэ ханыыр эбит диин диирит. Кыра буолуну билбэт бо. Үлэ үөһүгэр, үөрэх үөһүгэр сырыттаҕа дии. Олох. Маны таһаарабыт да, Талина. Табылио. Туохтаах буола түгэн. Тыаһыга үөрүйэхтэр. Ветеринарбыт Николай Николаевич Биһи буллаҕынан бу ийэ күнүнээн игин бу Элина Январьевнам устан этим. Сутуруктуубут да? Сутуруктаан иһигин да? Дьэм курдук Виталина Январьевнаҕа ынах ыан хата бүгүн өр баҕайы ынах ыабатах эбиппин, умнан кээспиппин хата ханааммын. Аа, биһи ынах оҕо, сүөһү, сылгы оҕолоох этиммин. Биир бэйэ. Ону бу бу диэки кэлээрибин игин ити. Оттон биигин дьоммор бар, эдийдээхпэр. Биэрбитим. Бардахпына иһин биир хайын оттуубут. Эмиэ маннык сүүрү ынах ыыбыт. Дьэ, хойукку сүөһү кутталлаах. Онно манна сиргэ эҥин төрөөн хаалааччы дии. Курдук буолла. Тутта. Тэхсэрбин баасыта бырахпаппын. Үттэнэмин хардынам. Үттэхчэ наһаа үчүгэй диэтэ. Үчүгэй буолла. Киһи эрэ били Оттон маннык бэйэм сүүһүлээх астаах этим. Биир мыртаахай урук кыаттаах улахан сүүһүлээх альбом. Эрдэ оҕус киллэрэн олор. Сиилэр Алас улай. Виталина Яндарьевна, чэ бүгүн эйиэхэ кэлэн бу ыалдьыттаан хата ынах ыан, саах күрдьэн, таһааран, от ынахтарга от аһатаан диэбит курдук хата үчүгэй баҕайы урукку кэми санаан кэллим. Уонна оттон маннык көрсүбүккэр улахан барҕа махтал буоллун. Өссө даҕаны сүөһүгүн, аскын маннык бириэмэҕэ диэххэ дии туох тэйиппэккэҕин холобура эһэн кэбиспэккэҕин өссө элбээтиннэрэн оттон күүһүн кыайарынан өссө маннык сүһүлээх астаах быр-бааччы ыал ийэтэ буолан буолан маннык оттон үрүн илгэни дьөрүлөччү ыыргар диэн махталбын тиэрдэбин. Бу сэтинньи 27 күнүгэр Россия Федерациятын ийэлэрэ буолаары турдаҕына, бүгүн биһиги бу Мария, Марианна Афанасьевна Даниловаҕа кэлэммит дьэ минньигэс ас бэлэмнээри турабыт. Онон оттон күндү хаһайкалар, кэрэ аҥардар, балыстар, эдьиийдэр, кыргыттар, баһаалыста уруучукаҕытын, илиискитин ылан бэлэмнэнин уонна Марианна Афанасьевна бүгүҥҥү дьэ ийэ күнүнэн бырааһынньыктааҕы бүлүүдэҕэ тугу бэлэмнээн уонна оттон буһаран, хатаран таһаарарбытын дьэ үчүгэйдик сурунан болҕомтоҕо ылын. Марианна Афанасьевна, үтүө күнүнэн! Дьэ бүгүн биһиги бу бырааһынньыктааҕы остуолбутугар тугу бэлэмнээри турабытый? Дьэ бүгүн буоллаҕына астахпыт фаршированный шуканы били оҥорон көрдөрүөм. Биһи обычно дьоннор бары били наар иристээн игин оҥороллор дьэ. Биһи билигин хортуоскалаан оҥоруппут. Бастаан төбөтүн маннык быһабыт. Уруккуланы хайыыр этибит. Били иһин маннык хайытан баран, быһан баран, ылан баран, төттүгэн, хайаан, билин туох оҕус. Боростой тоҕустук хайыыбыттар. Оччоно атын методынан билигин астык буоллахпытчы. Фаршированный шуканы оччоҕуна билигин биһэн урабыт. Тугун бу иһин ылабыт. Истэр иһин батыһа күүбүт. Вот. Аны буллаҕынан сэрэнэҥҥин тириитин алдьаппаккаҕын тохтугун. Саамай эппиэтинэстээх дьэ бириэмэтэ буолла. Этин маннык Маннык этин биир-биир араара эбиппит уҥуоҕуттан. Маны бу быспыттыы маннык бэлиэ гына буккуйбат атын Өссө даҕаны хас даҕаны холобура балыгы оҥорор эбит буоллахпытына оччоҕуна барытын икки шутаны Дьэ уонна Марианна Афанасьевна биһиги бу тураммыт оттон кэпсэтэр буоллахпыт дии. Эн манна оттон киит буолан кэллэҕин дии, Таас Үрэх сэлиэнньэтигэр. Аха, кийиит буолан кэлбитим. Кийиит буолан кэлэн. Аҕуан түөрт сыллаахха кэлбиппит. Бу бүттэ быһылаах дии. Оччоҕуна билин маны маннык эмиэ тардырбыт. Итинник гынабын. Этин сулуйан ылаллар дии. Алдьаппаккабын эрэ дии. Сөп. Уонна буоллаҕын оттон Кэлбитим уонна оҕолордоохпун. Алта уол оҕолоохпун. Оо, элбэх баҕайылар эбит. Барыта уолаттар да буонна. Дьэ, уол оҕону иитэр диэн ийэ хайдах буолар эбитий? Уол оҕону хайдах иитэллэрий? Уол уол оҕо кыыс оҕо оҕону иитэрдээҕэ борустуой быһыылаах диибин. Онтон короче эр киһи паапа киһи уол иитиэхтээх буоллаа дьэ холобура. Кини үчүгэйдик хайаатаҕына уолаттан үчүгэй буолаллар. Айылҕаҕа ырытыннаран, бэйэтин кытта тэҥҥэ сылдьан, уһанан, булка-алтка да. Ынахтаах этим. Били наар хайыны буоҕоттоон, наар били балыктаан, чэ оннук. Папа киһи уол оҕону короче үчүгэйдик Ордук хайыыр. Онтохо кыыс оҕону ийэ иитэр, оннунан үөрэтэр. Дьиэтээҕи үлэҕэ дии. Онон оттон уолаттарым онтон били эмиэ ону маны батын гыналлар. Иһин үөрэнэллэр буоллаа. Ийэни көрөн тураннар. Аха уоннаттан ийэ даҕаны дьиэҕэ холобура иһин биир сылайар, дьиэ үлэтигэр барытыгар кинилэр сыстаҕас буоллахтара диһин биир дьи. Дьиэни сууйан игин диэбит курдук, иһит хомуйан игин диэбит курдук дьи. Кыыс оҕо оннугар кинилэр иһин биир ийэҕэ иһин биир көмөлөһөллөр. Чугастар, ийэҕэ чугас. Ото ол оннук гынаҥҥын эн бэйэҕэр чугас ийэ быһыытынан чугас гына иитэр буоллаҕын дии оҕолоргун дии. Ааха. Онтон дьэ ыал буоллахтарына хата ол уолаттар наһаа үчүгэй буолуохтара да кэргэттэригэр игин дии чугас мааматыҥы сыһыаннаах буолар буоллахтара дии аха маамаларын курдук холобура ханааннар хин биир дии вот Уонна алта уоллаахпын, биэс кыыс Иэннээхпин, зато иэннэрим барыта кыргыттар. Ээ, сиэннэрим барыта кыргыттар эбит Тый да бар. Аха. Дьэ, ону билигин аны сиэннэргин оччоҕуна иитэҕин буллаҕа дии. Аха. Онтон буллаана манна кэлэн барыл вообще Түөртэн биэс сыл үлэлээтим короче мин. Аха. Повар, повар, асчытын. Поварынан буолар. Вообще түөртэн биэс үлэ стажтаах. Аха. Отон ити дьыссаакка төһө өр үлэлээтим повар асчытын? Ээ. Өр баҕайы дии. Манна сопхуоска кэлэммин били туоха ферма киирбитим. Дояркалаабытым. Алроса компанияҕа. Онтон буоллаҕына 15 сыл үлэлээбитим. Онтон буоллаҕына ити 2 сыллаахха сакка Ол хаан иһин биир туох буолла дии. Алроса компания. Компаниялар хоһун эмиэ. Дьыссаатым эмиэ Алроса. Алроса барытын үбүлээн, барытын хайаан олордоҕо дии. Дьэрэ уонна маннык гынан баран мантан тардан ылабыт. Вот. Дьэрэ Хата мин бүгүн Марианна Афанасьевнаттан бэрт дьикти үчүгэй туохха үөрэнэн эрэбит. Урут буоллаҕына дьэ маны иһин хайыкка Ачатаары гынныбыт Аха. Ити оҥоһуктаах барбатах. Барбатах да. Барыы таһыахтааххын диэни. Оҕолорун улаатаннар билигин олох эбээ буолан дии олох минньигэс эбээ буолуохтааххын, күүтүүлээх күндү киһи буолуохтааххын. Ол да буоллар оттон олорбокко билигин даҕаны үлэлии-хамсыы сылдьаҕын, чэгиэн, чэбдик, чол олоҕу тутуһаҕын. Ол курдук оттон кулгааҕым сыыһа истибэтэх буоллаххына буоллаҕына, түөрт чаастан эйигин олох скандинавскай хаамыынан дьарыктанар диэбиттэрэ дии. Кырдьык да? Хасыарда көрө туохха түөккэ турабын. Тураммын биэскэ дэһээччилиибин. Эбэһээтинэ күн аайы. Ото мин урут оннук гыммат этим. Тоожиха билигин ахтаардахпына били холоһуох. Дии? Ол иһиннаар били хаан дэһэрээккэлээбэтэҕим. Онтон ынахпыт эһэм баран кэргэним суох буолбутун кэнниттэн уже биэс алты сылыгар барда. Оны постоянно күн аайы хаамабын. Оттон инньэ гынан буоллаҕына бэйэҕин доруобуйаҕын уже Атын уже бэйэм туох бэйэбин уже көрүнэммин хайаатым ээ. Тобуктарым иһин дьыллар этэ, билина кукуняакыны ба атахха тураан буллаачы. Этэ, онтон оны били хотоннаах им бына ыараханы көтөҕөҕүн, хайыгын. Онтон билин ол тэҥнээн көрөбүнэ. Атын. Уже Холобура, урукку ыарыыларын билигин ити кэнниттэн хаамар, чөл маннык доруобай олоҕу тутуһаҥҥын буоллаҕа дии. Доруобай олоҕу тутуһаҥҥын хааман-сиимэн, дьарыктанан, хэрээккэлээн, итинник бэйэн олохтоох ыарыыгын суох оҥорон кээстэҕин дии. Ити сүрдээх интэриэһинэй ээ дии. Итини буоллаҕа. Сылдьаммын ити кыргыттарбар инаар хүбэлээн тахсам эдэр кыргыттарбар хаамын, хаамар наһаа үчүгэй диэммин. Короче, туһалаах диэм. Оны билигин дети хуруйаллар дии. Элбэхтик хаамын, элбэхтик зарядкалаан, мээнэ эми иһимэн диэн иминэн туттахтааман дииллэр тахта. Оннук эби. Билин де бу фаршпытын билин эрийэхпит. Балыкпыт туоҕа. Этин буоллаҕа. Этин эрийэбит. Морковка ман били мясорубка батар курдук быһа. Аха. Ол ити биһи сордоннор бу кыралар, уонна бачча морковь буолуоҕа манна тымырсы. Ол аты биир шука кыра шука иччэ морковь диэбит курдук бииригэр бачча буолар. Онтон луукпут, луукпут балами бу аҥардыыбыт. Туохха хайыыбыт? Мясорубкаҕа манна Мясорубкаҕа хайаарабыт. Ааха, хортуосканы биэһити курдук ди. Мясорубкаҕа батар курдук. Батар курдук ди. Иккини хортуоска, уонна ити Оннук буолуо дии, кырдьык уол оҕону иитэр диэн Дөбөҥ диэн ити хас да киһиттэн иһиттим ээ, ийэлэртэн. Ааһа. Туох даҕаны кыыс курдук туга уоктар, хаппырыыһа уоктар дииллэр дии. Кырдьык да ол Марьяна Афанасьевна. Оннугун оннугун иһин Ол гынан бара иитии иһин биир наада Уол буоллаҕа оҕо дии. диэн уол оҕо буолла Уол оҕо диэн уол оҕо. Айылҕаттан даҕаны. Айылҕаттан Ааһа. Оннук ээ. Ааһа. Икки тэриэпсэ уҥаҕа хайыырын курдук. Э уҥуоҕа илдьирийэрин курдук. Баҕар ман уҥаҕа түбэһэн халыа дии. Оны ол иһин илдьирийэрин курдук эбэһээт мына икки тэриэбит. Холохто килиэп хайааччылар Килиэби туттарарга маннык хортуоската туттаран Татаайы. Татаайы оннуттан минньигэс буолар. Сочный буолар хортуоскалаах буолар. Урут ириистиир этибит. Балыгы кытта ириис барсар диэччи. Яна билигин луукпутун кутабыт, эриттэрэбит. Луукпут кэнниттэн моркуоппутун эриттэрэн эрэбит. Маннык биир-биир эриттэрэбит дии. Хортуоска, луук, моркуоп. Билигин Буккуйабыт. сыалай биир маасса оҥордум дии. Маннык буолла дьэ. Били мантыкабытыгар туус кутуохпут. Туустуубут. Туустуубут, приправа кутуохпут. Наһаа элбэх тууһу кутуллубат. Били ууга бэйэтэ туох. Аха. Амтан биэрэр буоллаҕа дии. Уонна били туох. Аха. Бэйэтэ туох оҕус буолла. Бу маннык үчүгэй баҕайы маасса буолла. Билигин манна туус уонна перец кутабыт. Вот приправа кутуохпут. Бу бачча туу куттум. Уонна бу маннык приправа. Аа, приправа кутабыт да? Туспут, онто кыратык перестиэхпит. Уонна кыратык амтан биэрэ таарыйа перец кутабыт. Перец кутабыт. Ой, олох наһаа үчүгэй сыта олох билигин даҕаны олох маннык дыргыйан кэллэ дии олох просто. Туох этэй? Ынырык сочный били картошкалаах буолан. Аха. Ол били илииһин була хайан хаалар дии. Уутун иин бата оморон ыларбат да ол иһин. Аха. Туга бу манныга оттук. Аха. Диэммин. Ото мин маннык гынабын дьэ. Аха. Ол көрөбүн. Аха. Ийэ дьоло диэн ол аата туоххан туох эбитий? Вот, мин билигин холобура бэйэбин дьоллоох курдук Алтыоллаахпын, биэс сиэн кыыстаахпын, ону туох наада буолуой? Ону пока үлэлиир дьабын. Сотору, конечно, ааспыт уже ыраатар, сотору олоруохпут буоллаач. Пока ону Наһаа үчүгэй дии батта. Олох оҕолорун били үөрүүлэринэн, ситиһиилэринэн. Үлэлии дьаллар, хамсыы дьаллар, миэхэ кылааннан тоболбуллаач. Үлэлээх, дьарыктаах буоллахтарына наһаа Уонна биир хаамай өссө туох тугум була ийэм баар. Ийэлээхпин. 84 саастаах. Билигин даҕаны Ол хаартыскаҕа ол турар дии. Биһи бииргэ төрөөбүппүт алтабыт ээ. Ээ, наһаа Үс элбэх кыыс, эбиккит. үс кыыспыт, үс уол. Бары баарбыт, артист да бары үлэлиибит. Уонна Бары ханнаттан төрөөбүт сирин оччоҕуна? Томпоруона Крест Халдьаайы бөһүөлэгэ Арыы Толоон учаастага. Оо, Арыы Толоон учаастага наһаа үчүгэй айылҕалаах сирдиин эмиэ ааттыыллар дии. Мата ырыаҕа ылламмыт хоһооҥҥо Алдан үрдүгэр турар. хоһуллубут Алдан өрүс үрдүгэр турар Арыы Толоон сирэ диэн наһаа үчүгэйдик хоһуйааччылар дии. Ой, маамаҥ сааһа билигин төһөнүй, ийэм сааһа? Ийэм сааһа аҕан төрдө. Аны сол сылдьар, били кыра быраатым ынах сүөһүлээх, онно көмөлөһө илии-атах буолар, хамсана сылдьар биир. Олин өссө дьоллоохпун диэр ийэм. Оннук киби бачча сааскар дылы ийэлээх буолар диэн наһаа үчүгэй батта. Наһаа үчүгэй. Ол ынахтар арыы ыытар, эт ыыталлар. Кэһии оҕото кэлэр. Ой, арыы толонтон кэһии оҕо кэлэр. Ат үчүгэйин дии. Наһаа үчүгэй. Уоннаттан бииргэ төрөөбүттэрин эмиэ. Хайын бииргэ биирдэ баран холобура уоппускан бириэмэтигэр бардахына үөрэ-көтө көрсөргө тахаммын. Оттоһон кэлэбин дип бараммын. Ону биир быраатым манна бар. Хаама улаханнара мин. Онтон биир быраатым совхозка манна миэхэ кэлбитэ оҕон үчү сыллаахха кэлэн баран, онтон биир тэрилтэҕэ ити Алросаҕа совхозка үлэлиир слесарь, пятичник үлэлиир. Эми пенсиялээх, эми үлэлиир Ууратар да санаалара суох, уурайа сатыыр, уураппаттар, үчүгэй үлэлиир. Самый главный тутаах киһи оччоҕуна. Ону биһи аймахан хааннык били арыгыны иин иһэр киһи суох. Бары чөл олох Чөл олоҕу тутуһар тутуһабыт. дьиэ кэргэнин. Маама буоллаҕына бэйэтэ почти бэйэтэ ииттэҕэ дьэ. Кыра кыра бырааппыт хаҥа төрөөн кэлбитигэр ол ол хайыыныгар суох буолбута. Онно мин баара уон биирдээхпин. Кыра кыратык өтө иһин өйдүүбүн. Онтон маама бэйэтэ ииттэҕэ Эмиэ да ылыттык үөрэбинэ, үлэҕэ үөрэппит. Урут буоламмын наар кыра сылдьаммын наар наар хотоҥҥо үлэлээн тахар этибит. Ону маама кыырар, наар биһэр үлэлиир. Оҕолор бары үчүгэйин, тоҕо эрэ биһирэлиибит. Сайын буоллаҕына окко бараҕыт, оҕолор бары хөтүөлүү сылдьаллар, эһи окко бараҕыт. Кыһын буоллаҕына Оҕолор бары оскуолаҕа, онно-манна да үчүгэй баҕайы туохха дьэ иһи буола эмиэ хотоҥҥо дьаһы. Оттон маамаҕытыгар көмөлөһөн буоллаа дьэ. Кып-кыра дьэ мутата ол кыдьы ол 12-лээх ини эппинэ. Мин холуон иккилээх алаадьы буһара да инньэ оһоххо. Миэхэ булан то тиэстэ охсон барар, маны буһараадьы. Куттамматтар да эбитэ дьэ Итиигэ иҥин буһар. О, кэллэ ынырык улахан алаадьылар буһаран. Ол хантан астыыбын. Уонна ийэм үөрэппитэ үчүгэй бар. Туох баара билин барта кини үөрэттэҕэ дии. Хомуора соҥорор, оҥордоҕуна оҥорон барар, буһарар дии. Ылабын, бэйэм буһарар диэбит. Нааччыгай дии. Онтон отто үөрэннэҕин дьэ кырдьык асчыт буоларга уонна мээнэ киһи эмиэ даҕаны маннык биһи эмиэ холобура дьиэ кэргэнинэн көрсөргө эмиэ биирдэ эмиэ маннык дьэ уһууһаа диэн буолан эмиэ астыбыт онтон күннээҕи олоххо түргэн баайтык үлэ икки ардыгар эмиэ сүүрэ-көтө сылдьаҥҥын дьэ маннык буолар дии. Уонна Марьяна Афанасьевна оттон сайынын наһаа үчүгэй туохтааххын дьэ эмиэ хобби диэххэ буоллаҕа дуо сибэкки олордорунан эмиэ дьарыктанаҕын дии холобура бу манна эмиэ көстөр диэки семейнай хаартыскаҕытыгар наһаа үчүгэй сибэкки быыһыгар олох сибэкки курдук тэтэрэн олороҕун диэн наһаа үчүгэй уонна кырдьык маннык ааһан иһэн биһи сайын эмиэ хаама баран иһэммит көрө уу Марьяна Афанасьевна тэлгэһэтии барыта олох наһаа үчүгэй сибэккинэ иһиммит буолааччы дьэ итинэн эн төһө өр буолла дьарыктаммытын Онтон мин ити туох этэ били ынахтаа эрдэхпитинэ наа оттоон тахсыбыппа холобура. Олордоҕум уонна бараалым. Кийииттерим көрөллөр, кыыраллар, наар эн оҕуроккун көрөбүт дииллэр. Көрөн абырыыллар этэ. Иһим биир олордобун. Онно онно били хайыахпытый ото оттуур паайанахпыт. Инкээккэ биирдэ киирэбит. Үөрэх аҕаланыан эрэ иннигэр киирэбит. Онуоха да иһин үүнэ бороос үүнээччи Кийииттэрим итиннэ көмөлөһөн абырыыллар этэ. Оҕуруотум, оҕуссу, эгин буолну үүнэр. Ол да буолла. Бастакы сентябрьга холобура дии, балаҕан ыйын бастакы күнүгэр билии күнүгэр дьэ сиэттэрин дьэ эйииттэн кэлэн дьэ сибэкки дьөрбөтө тутан учууталларыгар дьэ күндүлүү бараллара була бэлэхтии дии. Онно дьэ хаамай олох туох буолуо. Эмиэ биир үчүгэй баҕайы туохчу бириэмэ буолар буолла. Исписээн олордон ол иһин били сентябрьга. Оннук. Наһаа үчүгэй дьарыктаахпын. Дьэрэ, аны билигин бу саамай олох сордоммут саамай олох туоҕар хайыыбыт киирэбит. Итинник киирэр эбиппит. Олох барытын сэрэнэн туттар эбиппит дии. Тириитэ алдьамматын диэммит. Мин маннык бастакы көрөбүн диэх ордуну маннык баар. Кырдьык, биһи урук маннык быһан баран хайыыбыт уонна дебили тигиилээх эбили хата зубочистка диэн кэлбитэ онон туттарар игин буолбуппут дии. Дьэ уонна оттон бырааһынньык буоллан буолла даҕаны Марианна Афанасьевна дьэ маннык оҕолорун күндүлээри дьэ хас бырааһынньык аайы ас дьэ буһарарга түбүгүрэрим буолуо дии. Оттон хас бырааһынньык аайы түбүгүрэрим хайын. Ыһыах. Урут ыһыахха аһылык атылааммат миирнэйгэ атылыы дьээччим атылыы. Постоянно ыһыах аайы барабыт. Оҕонон папа тугунан үлэлиир буоллааччы. Ону ону көмөлөһө таарыйабын. Иһи папаҕа хэбиэт игин этэ буоллаҕа дии. Онно көмөлөһө таарыйабын. Өссө итинник гынан туохтуур эбиппит. Ыгар эбиппит дии. Мира, мин эйиэхэ маннык тутуһан көмөлөһүөм. Ити биирбитин уже үчүгэй баайы быыспытыгар ыламмыт, эмиэ оҥорон кэбистибит дии. Төһө батарынан дьэһэнэн иһин. Оччо испит барыта, фаршпыт барыта киириэхтээх буоллаачы. Дьэрэ, хаһайкалар көрөҥҥүт олох үөрэннин. Марьяна Афанасьевна олох фирменнай блюдата, наһаа үчүгэй олох. Мен саҥа блюдо бу астаһаммын биллим. Аны дьэ сордон кимиэхэ баарый дии буоллахпыт дии. Өссө кутар эбиппит. Бартаҕа бүттэ. Старший барта киирдэ. Сигэ вот ичивайты таста. Уонна булахтан төбөбүтүн ыларбыт, бу сытыардыбыт. Онно була дьэ бу. Ман тигэ тигэ тигэрэ түстэ. Билген балаҕан аттынабыт, анньабыт. Киллэрэбит. Онно балан дьэ ичивайты таста. Ити, оны Итинник өссө маннык форма биэрэр эбиппит. Оччо маннык үчүгэйдик хайыыр эбиппит. Ото били көстүбэтин курдук. Итинник гынан бараммыт биһиги үчүгэйдик уонна майонеһынан сыдааммыт өссө амтанын тупсаран биэрэбит. Дьэ уонна маны бу буһан таҕыстаҕына дьэ араһын айынан киэргэтэр буоллахпыт дии. Хаһайка бэйэтин фантазиятынан буллаа дии. Хайдах аны били тугу киэргэтин? Оҕурсунан, картошканан, или өссө маннык тустан баран, икки тустан ууран баран, Хайдах баҕарар бэйэҕит Дьэрэ уонна билигин духовкабытыгар угуохпут. Духовкабыт градуһа 200-гэ 300-гэ туруорабыт. 300-гэ туруорабыт уонна хас мүнүүтэ холобура хайанарый? Буһарый? Чаас иин курдук буолар. Чаас курдук буолара буолуо дии. Минутча буолар. Кэрэ. Билигин манна булааны кини туох буолла эбит? Начаас буолар балык били эриллибит. Эриллибит эт буолан түргэнник буһар дии. Ийэҕэ бу сиргэ Кэрэттэн кэрэтэ сүрэҕин Алта оҕолоро бар баар. Аамай ыллырыата Күүлэй түүнүн диэн били Күүлэй түүнүн Туох ырыата наайы сыгыны ылаа. Амый коронката диэ. Туох быраанньык буоллун, туох хамсыбын, наайы сырыатын ыллыр. Билинде ыллыр. Наһаа үчүгэй. Ыллыылар. Холобура, оҕон түөттээх диэтэххин бу. Тэттэтиэн бэйэбитин кытта хаамсаат. Ону биир хаам киэҥ туттаран бу дии. Били кырдьаҕастарга. Ээ, ааха. Дии? Үчүгэй баайы альбом дии. Аһылык Аа, оҥорон биэрбитим дии. ааха. Да, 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 да. 75 Ааха. кыайыы 75 сылыгар. Ааха, кыайыы 75 сылыгар уонна быйылгы кыайыы күнүгэр эмиэ Күнүгэр үчүгэй босхо босхо эмиэ дьоннору дэлби Бу босхо. хайаабытын дии бу. Ааха. Бу баар дии. Босхо аһаппыт. Наһаа үчүгэй дии, маладьыас баайы. Инньэ гынаммыт оттон биһи махтанабыт. Марианна Наһаа үөрбүттэрэ бабушкалар. Аха. Астаммыттара хаан. О биһини ким маннык босхо аһатай дии курдук отойун. Аты бу пи таас өрө бастыкы. Ди ону стоп кэлин баҕар эдэр оҕолор эдэр дьоннор баа хаһан эрэ эмиэ ким эрэ эмиэ ол кырдьаҕастары туохтаан Ааха. Эн суолгун солооннор эмиэ эдэр сэнэх эдэр оттон ыччаттарбытыгар үөрэтэбит буоллаҕа дии биһиги билигин. Оо, батта бэйэн дии. Наһаа үчүгэй Били туох конкурска кыттааччы били хахылы таҥас конкурга истэ дэбинэ кыра да буоллар. Наһаа улахан буолбатах кыратык. Кыратык дии. Ити туох кыбытыкынан иин дьарыктанар эбиккин дии. Кыбытыгынан дьарыктанар Итинник туохтары харысхаллары Харысхаллары эмиэ оҥорор эбиккин да? Ээ. Онон бу благодарственнай, ол аата махтал суруктарын эмиэ элбэх баҕайылар. Бу булана туохха Мирнэйгэ били туохха Хаҥа дьылга маскараакка биэрбиттэрэ. Эмиэ тугуна Аллайын били тугунан конкурс буолбута. Конкурска. Онно кыттаммын эмиэ ылбытым. Олох Дмитрий Ширинскай диплом благодарственныһын ылбыккын дии. Онно үлэҕиттэн үлэҕиттэн эмиэ баар буолла. Онно бу маннык туохтарга кыттабын бу эмиэ. Якутскай били Тулагина тугар кулуугар таһаараллар кыттын диэннэр онно кыттан бу. Эми далбар хотуҥҥа кыттан эгин. Ол буоллаҕына ити туох республиканскай масштабтаах. Масштабтаах туох. Онно эми кыттан ити. Э, бу халадаай. Халадаай ити хахылы таҥастардаан кыттан. Туламан игин диэн баат. Оны үһүс буолбут. Оны этэбин. Мин да уһун кылманнахтар бааллар эбит. Оо, бу наһаа үчүгэй улаатыннарбыккыт ми. Итинник короче хаатыскалары итинник улаатыннара. Ой буом элбэй урукку буомна бу. Онно хаамай тугум диэн диплом Далбар хотун буолбутум дии. Ол дии. Первый раз таас үрэххэ 12 сыллаахха буолбута. Онно ити Далбар хотун Ааха. Уонна оттон бу Миирнэй оройуонун Аа, ити Миирнэй оройуонун головатын икки грамотата баар. Ону үлэлэрим ол благодарностара баар. Туохтар дии. Вот. Мин үлэлээбиппин тохтугум Оны хааман тиэрэ миэстэ буолбутум. Эттон километр хаампыт. Биир нэдиэлэ. Ити оройуон иһинэн Ох, монтаж. Оройуон айын кытын диэбиттэрин тоҕо кыттыбатаҕым дии. Билигин да ыыталлар дии итинник дөрүҥ-дөрүҥ иһин биир. Хаас ыйыттахтан кыттыллы. А так манна дии таас Таас үрэх киинигэр. Ону таһынан оттон бу дьиэ кэргэнинэн дии уолаттаргынан холобура бу элбэх арааһынай күрэхтэһиилэргэ кыттаҕыт спортивнай уонна бу үлүгэрдээх элбэх бу барыта. Өссө элбэх ол ана били хасталаан кэлэн ана бу аа мастан кыра буолбут бу хас Первый класска киирэн баран бастакы ылбыттыга бу. Тере тустан первое место маннык ылан наат үөрэн кэлбитэ. Медаль ыллым диэн. Онтон уураһа дьэ Билигин уже бүтэһит таһаастаах. Ой, билигин бэйэтэ диэ. Бу үлүгэр уонна маннык мозаиканан. Мозаиканан. Даниловтар аймах дьэ бараннар уон убаһа сертификаттаах кэлбиттэр Хаҥалас улууһугар миэстэни ыланнар хапсаҕай аны бу кубоктары булан төннөр эһиил маны сөттөрүтэллэр онтон тохтаатахтарына бастаатахтарына ылаллар эмиэ төттөрүтэ кэлэллэр көһө сылдьар кубок көһө сылдьар кубок уонна туох этэй Икки сыл итинник уон убаһа, онтон үһүс сылыгар трактор үһү диэбиттэр. Үһүс сылыгар трактор. Мантыкаларын илдьэн эмиэ дьэ дьэ короче туохпут элбэх билин дьэ тустар оҕобут өссө элбээтэ, уолаттарбыт ити Хонтаарга үөрэнээччилэр туох спортивная школа үөрэнээччилэр Сиэннэргит. сиэннэр аһааллар. Туттан кэлбиттэрэ. Хаартысканан көрүөххэ иһин. Хаартысканан көрүөххэ Икки уола баар, уонна бу иэннэрэ бааллар, уонна бу хос иэннэрэ бааллар кыра уола. Уонна кыра уолаттар бу убайдарын, аҕаларын кытта сылдьа эмиэ үчүгэйгэ хайыллар буолла. Холобур буолаллар буолла дии. Кинилэр эмиэ онно. Туохпут эмиэ Даниловтар элбэхпит ба. Аҥардас ол оҕото 12, онтон төһө иһиэннээхпитин примерно Бионте диэн аҕала диэн этэ урут. Ол кэнтэн билин өссө ол бу оскуола билин первый класстан 11 класска дылы Даниловта үөрэнэллэр. Биирдии оҕо Орох кылааска икки оҕо бар. Ити бар дии. Оннук элбэх. Иэннэргэ итинник Оннук элбэхтэр. элбэхпит. Онто хорохтор уже үөрэнэн бүтэрэн устудьуоннуу бардылар. Хорохтор олох устудьуоннааннар атын сиргэ олороллор. Наһаа үчүгэй дии. Онтон киһи үөрэн эрэ алтай туохтуур дии. Ыарахан баҕайы. Ыарахан баҕайы. Маннык тутан Буруктаах Дьэ бу курдук биһиги Марианна Афанасьевнабыт оҕолоро, сиэннэрэ, хос сиэннэрэ күнтэн күн ситиһиилэринэн үөрдэ турдуннар. Элбэх маннык эмиэ Чөл олоҕу тутуһан элбэх ситиһиилэрдээх мэтээллэри, кыайыылары аҕалан дьэ бу ийэлэрин, эбээлэрин, хос эбээлэрин дьэ күнтэн күн үөрдэ турдуннар диэн баҕа санаабытын этэбит буоллаа дии. Хүрбэттискэ Россия аан дойду дьахталларын күнэ дии. Онон барыларын эҕэрдэлиэм бар туох баар ийэлэри, эбээлэри, табаарыстарбын, бииргэ үлэлиир коллективым кыргыттарын, ийэлэрин, тапталлаах ийэбин, ол ийэлэрбин эҕэрдэлиэм этэ. Уонна кытаанах доруобуйаны, уһун дьоллоох олоҕу, мэлдьи хаама, үөрэ-көтө сылдьыҥ диэн этиэм этэ. Аны хаамарга миигин була ити Розалия Ивановна үөрэппитэ диэммин наһаа улаханнык махтанабын, эҕэрдэлиибин, дьоллоох буол, өссө даҕаны итинник үөрэтэ тур. Кини үөрэтэн табачаан уже 5 сыл хаамтым. Улаханнык махтанабын киниэхэ. Розалия Ивановна кырдьык даҕаны бу таас үрэххэ кэлэн баран дии эмиэ биһигини кытта араа-бараа кэлбит киһи киниэхэттэ диэн тыл буоллаҕа буолуо. Уонна кэлэн баран манна биһиэхэ Чэгиэн диэн оздоровительный кулууп аһаан бу дьоннору хаамыыга үөрэппитэ, барыбытын илдьэ сылдьан эрэн манна хайдах хаамарга, зарядкалаан, ол хаалыгынан били торуоскабытынан дьэ зарядкалыыбыт, эбиһээтинэ бары иккилии да буоллун, биирдии, үстүү да буолан сылдьыахайын бары оннук зарядкалыыбыт. Уонна оттон ити хаамай кини үчүгэй туга буллаҕына, киһи сүһүөхтэригэр, киһи ис туругун бөҕөргөтөр үчүгэй баҕайы ити восточный эрчиллиитэ наһаа үчүгэй эрчиллиитэ холобура. Оннук туһаммыт. Дьэ онон биһиэхэ оттон бу чөл олоҕу тутуһарбытыгар бииртэн биир маннык үчүгэй дьоннору киһи батыһан барар буоллаа дии. Уонна оттон киһи олоҕор кэрэни, үчүгэйи батыһыахтаах буоллаа дии. Аа, оччоҕуна бэйэн даҕаны чөл доруобай, маннык чэгиэн туруктаах буолаҕын. Дьэ, күндү көрөөччүлэр, саамай күүтүүлээх түгэммит үүннэ. Фаршированнай сордоҥмут буһан табыста, ровно биир час буһардыбыт. Дьэ уонна Ийэ күнүгэр бырааһынньыктааҕы остуолбутун, остуолбутугар минньигэстик аһаан! Наһаа минньигэс.